Зиндике хаьттина хиллера бах Сулайман-пайхамар, шеренга Дала моццара рицкъ деза хьуна аьлла. Шеренга Дала шена деза рицкъа ши буьртиг кӀа ду хьуна, элира цо. И кӀа, и ши буьртиг кӀа, и зиндик банки чу а кхоьссина, банка дӀакъевлира цо. И банка дӀакъевличохь Сулайман-пайхамар йицъелла ша дӀакъевлина банка, хӀунда воккха паччахь хилла иза, тӀаккха дукха хӀумаш хилла цунна коьртехь, доккха Ӏалам хилла цунна Дала делла. И шена йицъелчахь, цхьа шо, ах шо хан-зама яьллачу хенахь, и банка дагеана, и банка хьаийцира аьлла Сулайман-пайхамар. Хьаэцчохь чохь зиндик дара, цхьа буьртиг кӀа а дара аьлла. Зиндик хьала а даьккхина, бехк баьккхира цо, шена харц стенна лийна хьо, Делан пайхамар вацара ша. ХӀай шен эла, элира цо. Дала хӀокху дуьнен тӀехь долуш долу хӀума шина кепара ду хьуна, халикъ ду, махлукъ ду. ХӀума шина кепара ду хьуна, халикъ ду, махлукъ ду. Кхоьллинарг ду, кхуллуш дерг ду аьлла. Кхоьллина долуш долу хӀума дицдала а йиш ю, дала а йиш ю, и дӀадала йиш йолуш ду, амма кхуллуш волуш волу АллахӀ Делан и дӀавала йиш яц. Хьо Дала кхоьллина вара, хьо вицвала йиш яра, хьо вала йиш яра. Ша ма хӀора денахь шен рицкъа а дууш ша Ӏийна яхьарий, хьо вицвелчий шеренга бен дер дацара ша. Хьо вицлахь аьлла, цхьана денахь марха кхайбира ша, цхьана денахь рицкъ деира ша, шина шеренга далархьама. Гойша, хӀоккхул бен да дац и зиндик. БӀаьргана лаццал дац иза, Дала цунна делла долуш долу хьекъал, кхетам. Кхин хӀун дика дина хьуна Дала аьлла хаьттичахь, бӀаьстен зама тӀееачахь, иза кӀан буьртиг малхе боккхуш бакъбалийта. Ӏан зама тӀееачахь, оцу чуьра тӀум